Well, awe mainta tabata un experiencia unico pa mi, mi prome apertura di aña parlamentario, e tabata un experiencia cu mi por bisa cu ta yena mi cu orguyo pa mi por ta para akinan representando pueblo di Aruba. Dus pa mi e tabata un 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 experiencia cu ta yena mi no cu speransa di cu nos por sigui carga cu e trabou aki anto cu un vision y un mision cu nos ta bay hiba dilanti. Wel, nos a ricibi e presupuesto, anto mi ta mira cu hopi a wordo aloca na beneficio di nos hendenan, dus mi ta sinti caba, ya caba cu e seis lunanan cu a pasa unda cu nos gobierno a sinta, bo por a mira y sinti e cambionan, pero mi ta wak tambe cu mas cambio lo bin, mas lo wordo inverti den nos hendenan, locual cu ta prosperidad comparti. Nos lo mira cu nos economia no ta solamente algo cu pafó turistanan por mira ku Aruba ta krese, ku Aruba ta bria, pero algu ku tambe nos hendenan kinan, nos nos lokalnan por sinti. No, wèl, ora ku mi a drenta polítika, siendo yu di un eks polítiko, vooral un polítiko ku asina hopi kontroversia ku tabata tin kuné, mi tata pa mi ta un di e mihó polítikonan ku ta eksistí, e ta un role model pa mi. Dus ora ku ami a drenta, Mi tabata sa caba cu mi mester a bin cu un lomba hancho, un cuero diki, pasobra hopi lo wordo bisa contra mi. Pero mi a expecte, pasobra si bo mira bon oposicion no tin nada di bisa di mi persona mes. Dus nan tin cu ataca mi tata pa por yega na ami y e ta algo cu ora cu bo ta expecte no ta haci bo nada. Politica por ta cruel? Politica semper ta cruel, pero e ta depende con abo mes ta tuma nan, anto manera mi a bisa ami echt ora cu e ta bin di oposicion mi no ta mi no ta manera mi ta bisa na spañol me resbala. Awe ta un dia di inicio di e aña parlamentario binti binti i sinku, caminda nos ta drenta e sala aki cu hopi positivismo y nos ta mira e positivismo den e fraccion di avp, fraccion di futuro, ohala nos por bay mir'e tambe den e fraccion di ppa cu mep. Pero nos sigur sigur di nos fraccion nos ta sigur cu nos lo bay traha cu hopi dedicacion, energia pa e progreso di e pais aki hunto cu e gabinete avp Futuro. Si nos mira e ultimo cinco lunanan nos por mira caba cu cu gabinete avp Futuro a sa di demostra cu e tin e pueblo na pecho, a sa di mustra e pueblo con e ta sali nan pa yuda e homber chikito pa duna nan e respaldo, reparatietoeslag, GSN riba accijnzen, schoolgeld, schooltoelage, ta kosnan ku bo ta mira ku gabinete tin e pueblo na pecho, anto esaki ta kono ku nos bai keda monitorea pa e añanan nos dilanti i sigur sigur pa e aña parlamentario kaminda nos ta bai keda pone wowo skerpi ariba e gobierno pasobra nos ke mira e progreso di e pais aki, nos ke mira na momento ku e pais aki ta progresa ekonomikamente ku nos ta bai mira e progreso tambe den e sako di e nos siudadanonan. El a bai bon, hopi solemne, hopi protocolario, mi ta kere un tiki den futuro nos tin ku trese un tiki sheito mas den dje, bo sa tabata tin un pausa un poko largo pero mi no bisa hasi un fiesta di dje pero tòg mi ta kere pa mantene atencion di pueblo nos tin ku hasi algo un tiki mas interesante mi ta kere. Tiki mas alegria, celebracion? E no mester ta un celebracion pero bo sa manera. Algo ya, un mesa, un tiki menos menos keto. Mi ta kere wak hopi hende manera kabishá un tiki, dus tin kaminda pa mehorá. Akinan bo ta selebrá e demokrasia di bo pais i mi mester bisa e speech ku gobernador a duna tabata un bunita speech mi mester bisa. Ami a keda impreshoná i tambe pa nos di Partido Futuro i komo parti di gobièrnu avp Futuro nos ta bai sigui traha pa bienestar general di nos pais i manera nos a duna di konosé kaba den sinku luna kaba ya kaba nos a mustra ku nos a duna 250 na nos penshonadonan i nos a baha 10 sèn di asèns di gasolin i diesel i tambe nos a duna e famianan vulnerabel tambe schoolgeld i tambe parti di plaka pa kumpra artíkulonan di skol. Dus esei ta algu ku nos komo partido i tambe komo gobièrnu ta bai keda focus riba e famianan vulnerabel, e penshonadonan i tambe sin lubidá ku nos den e sinku luna tambe nos a duna tur e remedinan bèk na tur nos penshonado i tur ful komunidat a haña remedi bèk. Anto esei ta algu ku nos ta bai sigui keda duna manera ku por si, pasobra esei tambe nos tin ku keda wak ku bèrdat nos tin e manera, pasobra nos no mester tuma e desishonnan responsabel.